Long live. Tipra Motha, Tipra Motha, long live. Long live, long live. Bubagra, long live. Long live, long live. Bubagra, long live. Long live, long live. Tipra Motha, long live. Long live, long live. We want constitution solution. Solution, solution. For our Greater Tipraland, we want Greater Tipraland. Tipraland, Tipraland. We want Greater Tipraland. We want Greater Tipraland. Tipra Motha, long live. Long live, long live. Tipra Motha, long live. Long live, long live. Tipra Motha, long live. Long live, long live. YTF, long live. Long live, long live. TWF, long live. Long live, long live. Tipra Motha, long live. Long live, long live. YTF, long live. Long live, long live. Bubagra, long live. Long live, long live. Mama tini oro mtwi jaga o nang ro mambo ekhe mabo masa sakna riga. Chwng ro Pechartolo National Highway o block khe tongo. Khe chwng tini block khemoni karon ang kaham kheno sio joto. Tini chini Greater Tipraland ni bo e chwng movement khemo o sudu ro jaga ya. Chwng ADC area o tini o chini bubagra ni twithemo bai chwng road blockade kheo. Khe ro road blockade khe thing o chwng keha no pho kosto rin chuya, keha bai pho balai tulai wng chuya. Chwng just chini je Bharat ni Songbidhan o je ain khemo je mai marma, aboni bo ese chwng ro o tini strike kheo je Indian Constitution ni under o je 2, 3 article ni under o je chini mai marma tongmo, abono bo ese chwng ro central government no taha khorang kwchai khe huini hiye. Abo ese chwng ro andolon kheo, ro o chwng ro chini takhum khurao na nukpai tongkhna, chwng pa pi se santi chwng santi bai se chwng andolon khenai, keha bai bulai tulai pho kwrwi, kau pho banglaiya. Bo se Bharat ni, India ni government no chwng sirun chumo khe naidi, chwng sudu ro party ni borok ya, tini joto chini ADC ni Tiprasa rok pho je brani keha constitutional solution, je brani mai marma, chwng bo Bharat ha o tongni khe chini tini o chwng nuk tongo, chini elaka o school rok kaham wngya, office adalot kaham wngya, lama kaham wngya, akhe chini je kongbara rok tini bangma jaga o seklai tongmo, mangmi abo last 75 years o chwng deprive wngha, khe abo deprive wngmani bo ese chini rights ni bo e chwng keha andolon kheha. Tini judi bo andolon no brang kasoni hiye chwngno disturb kheni hinkhe chwng bwskango taha andolon tor khenai, chwng police no pho kriya, prosason no kriya, brang bai chini moha phelaimo kwrwi, chini keha chukse naisukmung chini constitutional solution chwngno rinima hiye. Bo. Hwnkhe mama tini o bo je nang block khemoni twi ole msa success wngnai hiya sa? 100% success wngnai. Aboni bisingo chwng chini warriors rokno chwng samo tongo je emergency service, jeta essential service, fire service hindi, nini medical service hindi, akhe nini milk, dudh abo uinema, hwnkhe tei budima emergency service rokno le chwng mwthakya, brano le chwng lairino huinai hiye chwngno samo tongo, akhe nani media ding khe bo sanchuo, budima emergency service no le chwng huinai. Bono nano tei haya sanchumo chwng keha bai pho phelekni maya, keha bai pho kosto khe maya, chwng keha no pho kosto rini himya. Chini main motive le chwng chini government jeta chini constitution o chwngno odhikar rio, chwng andolon khe man bo ye, akhe bo andolon bo ye no chwng bo andolon khe ye no chini kau no chwng Government of India no chwng present kheni hiyo.